Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Imam Hamza. Aijja 10 tarík Februari 2025, cómbaror hóbor, RC News. Hóboror surki, zalem terrorist AA-ye zulum gorónor zoriya nizor dec eriddi Bangladecót aiccé dé manúic ókkole nofar sahara. Main furi Arkanor nojuwan ekzon bura torikar sáte óiye gail. Noiya noiya kanun banaiyéne moncái zulum gorér zalem terrorist AA-ye. Israilor hátottú azad óiye Falastini 183 zon. Hóboror tofsir. Arkanot mazé ehónor woktot zalem terrorist AA-ye 14wán cóororé kobza goríyene, dórmo forok gorí goríyene Arkanor musolman ókkoloré target gorí zulum ókkol becá-becí gorédde asé. Zulum híinoré sói nofari Arkanor musolman ókkol bicí hissá jan basaibólla buliyéne nizor woton eriddiyéne Bangladecót mazé toitta sahara loibólla aiyédde manúic ókkol ehón besahara asé buli refugee campsottú sinta zahir gorí RC Newsot mazé hoiyé. Ehónor woktot mazé Baluhali camp 20, block B1, block B2t mazé bout manúic ókkol aiyéne toitta terfalor bacá mari tákito saádde manúic ókkoloré CIC torfóttu tákibolla ijazot noder, ar tarár honó ekkán háiddor bebostá yó gorí noder buli tarár torfóttu sinta zahir gorí fura duniyaré aroz goijjé dé. Nizor decót mazé zulum ókkol bicí gorónor zoriya añára nizor dec eriddiyéne tuáñrar decót mazé toitta sahara loibolla aiccí dé, jan basai tuáñraré ador gorí, tuáñra añáráre basai loiba dé tolla tuáñrar hañsé aiccí dé, tuáñra zodi añáráre dákka diyéne kulottú félai doódde óile añára har kulot zai boiccóm buli hoiyéne bicí ajizir sáte aroz goríyéne Bangladecoré hoiyé. Ehónor woktot mazé CIC torfóttu order diyé dé e mutabek tará zaga híyanot mazé tái nofaribó, ar taráre sórkare honókkan táibolla zaga yó noder, ziyánot mazé manúic ókkol ze zulumottú dái duri aiccé, e zulumot honó abar wapes za foribó no buli hoi becá-becí sinta zahir gorér. Yián óilde Pro Abdullar report. Cueza farat mazé main furiyéne Arkanor nojuwan ekzon bura torikar sát gail óiye dé endilla Cuezattu perecani zahir gorí hoiyé. Ehónor woktot mazé zalem terrorist AA-ye zaga bozaga main ókkol buwái raikké dé hínti main ókkol furi furiyéne manúic ókkol bura torikar sáte gail ódde híyan musolsol daházar. Arkanot mazé bout zaga ókkolot Mog bagir torfóttu main ókkol garai rakíl, ze main hín hítara damage ó no goré, tulíyo no fele. Arkanot mazé musolmanor farar dhake, góror gurat, háñcor gurat mazé main ókkol garai raikké dé iín ehónor woktot mazé zettót tarár górot mazé tará wapes giyé main hín furi furi kiyár át siri zargói, kiyár théng siri zargói, kiyár matá façi zargói, kiyár muk façi zargói, héndilla bout manúic ókkol mori giyégói dé asé. Iín beggín tará baddadar duc ussárer fán ór buli Cuezattu perecani zahir gorí hoiyé. Cuezat mazé aró bout héndilla manúic ókkol gail óiye dé asé. 8 tarík Februari Wosila farat mazé 18 bosóijja nojuwan ekzon main furiyéne bicí bura torikar sáte gail óiye. 5 tarík Februari Guna farat mazé yó main furiyéne nojuwan ekzon bura torikar sáte gail óiye. 29 tarík Januarit mazé yó bout main ókkol furiyéne zaga bozaga manúic ókkol bura torikar sáte gail óiye dé asé, moijjé dé asé. Éilla musolsol ehónor woktot mazé zaga bozaga zalem Mog bagiye main ókkol garai raikké dé iín musolman ókkolor farat dé etolla musolman ókkol tará nizor farat mazé zettót wapes zar, Áñitte boite main ókkol fuçi fuçi beci beci manúic ókkol gáil ódde iín aró beci sinta bari zargói buli Mongduttu sinta zahir gorí hoiyé. Ehónor woktót mazé manúic ókkol áñitte loite dilot mazé hóuf asé, ziyót iyót main ókkol gañrai raikké, main híin manúice buzí nofaré de héndilla zagat gañrai raikké de etolla buli main ókkol fuçi fuçi din bodin manúic ókkol beci bura torikar sáte gáil ór. Ar ehónor woktót ziín gáil ódde asé iínoré honókkan taráre dabair bebosta yó gorí nofarér, etto boro dhoóñr medikal nái de etolla buli tará manúic iín gáil ói ói górot mazé mazala foijjé fán fori táki duk far buli Cuezattu sinta zahir gorí hoiyé. Yián óilde Mongdu Daily Newsor report. Ehónor woktót mazé zalem Mog bagir torfóttu noiya noiya moncáyi kanun ókkol banaiyéne zai zulum ókkol hóder bara Mongdut mazé gorér. Mongdu Busidongot mazé rastattú tijarot gorédde manúic iínor becá-beci hóirani ókkol gorér. Manúic híinottú ehónor woktót hóder baáre thiañ ókkol dabi gorér, ar tará mal ókkol loizadde óile mal híin beci bák tará kobza gorí fele, kobza gorí baade taráre mal íinoré wapes node. Mongdut mazé bout tijarot goróiya manúic ókkolor uore endilla zulum ókkol gorér buli Mongduttu perecani zahir gorí RC Newsot mazé hoiyé. Arkanor musolman ókkol tijarot gorónot mazé zalem Mog bagir ki hóti asé de yián tará nozane. Ek zagattú arek zagat loizaibór cót zalem Mog bagir gáñthi ókkol fara foredde óile gáñthit mazé dhaki otóba beci beci thiañ ókkol loifele arangottú bare gunári beci zargói, ze mal beci thiañ tulíbo mal híino loifele otóba mal dilíyo mal kinattú bare thiañ tará dabi gorí loifele, ziín tijarot goróiyattú din bodin mockil ókkol bari zargói buli Mongduttu sinta zahir gorí hoiyé. Héndilla Busidongot mazéyo bout manúic ókkol tijarot gorédde asé, tijarot goróiya manúic híinottú muta muta thiañ ókkol dabi gorónor zoriya ar zaga bozaga beci beci theksor namot mazé lutmat ókkol gorédde iínor zoriya tijarot gorí nofarí manúic ókkol feçe báte soler buli Busidongottú yó hoiyé de asé. Endilla zodi musolsol moncáyi kanun banai zulum ókkol gorédde óile Arkanor musolman ókkol tijarot kengóri goríbo, ar tijarot ó gorí nofarédde óito gile nizor fet kengóri solaibó buli hoi perecani zahir gorí hoiyé. Yián óilde Mongdu Daily Newsor report. Falastínor uore Israilor torfóttu becá beci zai zulum ókkol goijjé, ziín jenosaid kotle am goijjé de 46 házaror uore manúic ókkol mari félaiyé. Honó duc sára Israilor torfóttu Falastini ókkolor uore bombari ókkol gorí Gazare tobá gorí di félaiyé. 15 mac fore ceasefire-or fáisala óiye. Ceasefire 5 nomborot mazé Israilor torfóttu 183 zon Falastínire eri diyé, bodolat tin zon hostajore Hamasor torfóttu eri diyé de endilla hóbor Al Jazirattú tuli dóijje. Ehónor woktót mazé ceasefire-or last step-ot mazé aigiyé goi. Last step-ot aiyéne gollifi duarot asár hár Amerikar torfóttu ze planning banaiyé, planning íba loiyéne Israilor jenosaid goróiya Netanyahuye istekbal gorí ceasefire ze kanune banaiyé, kanun yián abar Israile báñgibo de endilla zankar ókkole nizor issá zahir goijjé. Ehónor woktót mazé zodi hostage ókkol freely tará loi félai faijjé de óile, tará abar honó Falastínor uore bombari ókkol gorí zedún niki basi asé de asé ítarare abar honó mari félaibo no buli hoi sinta zahir gorér. 183 zon Falastínor manúic ókkolore Israilor torfóttu eri diyé. Israili ziyór hálot mazé Israilor soljar ókkole Falastínor manúic ókkolor uore mara dóra beci goijjé de tolla buli háñt zon Falastínor manúic ókkolore hospitalot dabai goríbolla foóñsai di féla foijjé. Ziín beci tará ziyólot mazé zulúm goijjé de tolla ítarar niháyot hálot óigiyé goi buli Al Jazirar torfóttu hoiyé. Yián óiye de Al Jazirar report. Aijjar hóbor óilde eddúr. Aijjar hóbororé onora saiyé de yíanot mazé tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.